Ngize ngingaboni kahle kahle ngaqala ngokuthi ukungamameli abazali kuyingozi kakhulu ngokuthi kuze ngingaboni ngakhawatha abangani bami ngokuthi besingama-gangsters, and then from there bangizela babaningi ngokuthi besinokurobharobhana khona lapho, and then bangizela babaningi, and then bangikhawatha ngagcina ngingasaboni emehlweni. And then mara isikhathi sithe sahamba ngokuthi ngalimala 1983, and then isikhathi selokuma sahamba bokubuhlungu kakhulu, otherwise mara ngigcine ngenzani, ngiyamukela ngokuthi angithunywanga umuntu kulezi zinto lezi bengizenza. Ngagcina ngamukela 1985 after 2 years ngilimala, ngagcina ngamukela ngathi no, ngokuthi there is no one to blame. Ngcono ngamukele ngibone ukuthi abantu abangaboni baphila ukuthi baphile, abantu abangaboni baphila kanjani. Hayi ngaqhubeka ngempilo ngagcina sengizenze sesifuma idrama nomngani wami, safuma idrama yakhona besibiza ukuthi i-Black Club. Sidlala ey'kolweni, kumnandi. At least lokho bekwenza ukuthi ngingaqabangi kakhulu ngokuthi ungaboni into ebuhlungu kakhulu. So izinto lezi bezingenza ukuthi ngikhohlwe kancane, hayi ngaphila ngaziphilela up until ngihlala emikhukhwini. Nasemikhukhwini bangibuza bathi, indoda njengoba ungaboni uyokhona na ukuhlala la e-Sport Academy? Kanti hayi madoda, kanti ukuhlala banjani la? Bathi hayi asazi-ke Maluleke, sizabona iplani ukuthi sihlala kanjani nawe. Hayi yaphusheka impilo, yaqhubeka up until ngithola indlu 2000 nge-14 zikaSeptember ngathola indlu. And then ngabona ukuthi before ngithola indlu ngingaqala ngasebenzisa bona lokungaboni lokhu, ngabona ukuthi awuqhamusani ukungaboni sekuyimpilo e-right ngokuthi ngikhona ukuzikhulumela, bangithathele enhloko ngokungaboni. Ngihamba ngaya kamasipala ngiphethe iy'ngubo zami nama-pramastofo, safika sakhuluma ngale bangafuni ukungimamela, ngayenza i-one man strike, ngastrike baze bathi hayi Maluleke, indlu yona uyayithola. And ngaba nenhlanhla indlu le ngiyithola estradini sakaMaluleke, sona le stradi lesisikuso Maluleke Street. Kanti lento le iyindlela yokuthi kunalapho kusamele ngiye khona.